negoroba kwambiria miaka 70 gwete bekenere gitarangira listen day out arabakomanaga nyuma gitara meri thatu registered mathiga marimanti wandike chigambunge kia Tharaka athirini kare kwari mwambiri kwa murandi uyo mwanka wa 2019 nyuma ya COVID-19 akuru baba ari na miaka 70 na kuthi mbere ibo bainyirikite muno nontu batendaga kumagaruka na ekuru babo bari gikundi-ini gietu na ibari bagukura tona bakwinyirika muno ikyo yatemire twambiria murandi uyu kana program ino ya Grannies Day Out akuru kagita karabakinithia miaka 70 bethagirwa baina mathugania nkabo ari kwa kiambiria murandi uyu gutigira na kubatethere kunyithia mathugania amwe na kubembukania na mirimo kuria twonire bakuthi bakwigwa baikaribu kwegwa bena depression irio tugire itubaretage amwe tukabariria tukabakanso bagakena amwe bakaraniria ikenda yumba kubatethia gukiria nkoro ciao kana gukiria meciria mao batikegwe ikiba affect nontu baba ingi bari bakwambiria kuwatwa ya high blood pressure wegwa bamwe bakubena nini na mantu bankomprenaga na sendi kogu yari njira ya kuigwa tukibatethia na nina tuhilment tututwa agitutariri bathijana mbere kuthomithwa mirire na kinya muno kuthomithwa gukarania na antu tubathomithagia mantu makimirire bura babati kuria no kurubwa arabure kuria bwega kuria nyani kuria balanced diet na tukabonia bira babati kuria bira bagukinyera nontu twina bio lakini umenyo ibubwega bwena thina bamubayire bena thini nyatia kuririkana tonaga mono akuru bakithiria family ciao bakiririkanaga kugumbania lakini ukauria baba barea already bakumenya maana mayo na ibaije tibwega kuruthogu na ibagutwa rugono batwira kwao metie already kwambiritie kugaruruka endana mantu kwinamo monda muntu nakakuria kazimbethire buraga kana na tankethira kwa buraga na ikethira kwa buraga ngaune ngataeru ngatega churia kana na tatukurutha kagitani waku karikwa na uritie mugongo gutigira kumenyera kuruba ukuruta bubu nontu bakwithirwa kagita kara mukuru akura choka wanonye na kogu na batiri gukenwa ngabwira irresponsibility yetu na akuru baba bena right ya kuigwa bakimenyerwa kubaruta njata bora turutaga ana beto tukamenya wanabo bakinyetie stage ya gutwika ana itwa irresponsible enough kenda wegwa ni occasion teno egwetanwa kana ukumegwa ukauga nkenda gusupport mono uyu untu giki gujeria ntu kuma ntere mwanya mangiriti wangari akiringithwana na nyuma yake kuonoka mutino wangari akibumire guchwa kitharimo kiria kuru baba mono guchokia nkatho nontu bakuonoka mutino na njira ya gutigira na kubaringa njaki kenda bathina mbere gukenera nilikuwa nimepata accident na gari iliharibika yote lakini tulisurvive so nikasema nitakuja kutoa shukrani yangu huku na maoni yangu ilikuwa baraka iendelee kuzidi venye hao wameishi kwa hiyo miaka mingi na venye nilisurvive kifo pia mimi niweze kuishi hiyo miaka mingi onto wawe kujeria ritoma na bakibumiria bantu agakubathambia mono kenanira nabo basoso baba nabo bakeba nenkagira ngono mono kubainira Mira yechundare moyo mpewe Mira yechundare moyo mpewe Watwena project ya kungive back to the society na imunde twathuchia kanya gaka kuyaga gekuru baba kenda tubaruthira pedicure tubaruthira manicure tubaenja tubaruthira massage na kuringana na kuona kwa tona baukena muno bauga bakuthongama muno na kinya tiogo tukuigwa twena opportunity ya go practice na kuigwa tukiaria nabo batwa story mbega tukibaruthira pedicure batwa story mbega na tukibaruthira massage baukenete muno batwa story kogwende tiogo tukenera muno kiathi giki kie munthi na
toinenya nabo mono twakenera mono na mono twakenera kuigwa bagwa appreciate kwiba bakuga mugongo no wankanaga barothera masanji mugongo watiga wankana kuba kuga njara ni kurindi to barothera masanji buga bende bale gwiba kubwa kuba kuiba kulewa ikulungama indi bakuiba kuthibwega uria kiri mugongo kiri giki asusu baraba kurana baikinyithia mianka teno tubamenyagira ta maturani ito bagwiragie kana tubathuganire mibango teno indi ni undigua nkenete na ngwiritwe Turuthira kwa ukiroke gwe agunde ndigwetaga ntwikira mwari kairi kiripotera Meru TV kuma gijigo munge kia Tharaka kaunti ya Tharaka Nithi ritwa Kambita Ndagara Waiguna.